Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi 'allama bil qalam, wa 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'da, amma ba'du. Kito hormati para pemuka-pemuka masyarakat, angku niniak mamak, imam khatib, labai pegawai. Selanjutnya, para imam khatib Masjid Raya Air Pampan, Kota Pariaman. Selanjutnya, para pengurus pembangunan masjid, dan wabil khusus kapado sidang jamaah yang telah hadir pado malam kini, Kamis, Kamis katigo kini tibo ko, Pak. Kaduo, Pak. Bulan Zulkaidah baru. Barati lah ampia rayo haji tu, Pak. Salah awak ndak? Zulkaidah barati minggu kaduo di Zulkaidah baru. Ko awak tadi maetong dari tanggal tu mah, Pak. Tu mah ko katigo, ya kan? Awak ndak tanggal doh. Zulkaidah, yaitunyo hari Sabtu. Sabtu, Sabtu salapan, atau Minggu, atau Jumat, Jumat salapan, Sabtu sambilan, Akaik 10, Sinayan 11, Salasa 12, Gabaa 13, 14. Labiah kurang, kini ko baru Kaik, Sinayan, Salasa, Gabaa, Kamih. 6 hari atau 7 hari baru, Pak, Zulkaidah. Sudah tu baru masuak Zulhijjah. Sudah masuak Zulhijjah, apo lai? Muharram atau bulan tabuik nan kenal urang Piaman. Di bulan Muharram, Akaik nan kaduo, kito berziarah ka makam Syekh Abdul Rauf Singkile, guru dek Syekh Burhanuddin Ulakani. Kito sabagai urang Pariaman sangat bangga dengan Syekh Burhanuddin. Kito bangun pondok pesantren di Pasaman Barat, mereknyo Pondok Pesantren Syekh Burhanuddin Al-Ma'arif Pasaman Barat. Karano kito urang Pariaman, berbangga dengan Pariaman, sejarah mencatat Pariaman, Sumatera Barat ini Islam berkat perjuangan Tuan Syekh Burhanuddin. Itu dunia mencatat. Bukan awak urang Pariaman sajo yang mengatakan. Maka, oleh sebab karena itu, di belakangan ini kita sudah melihat hasil perbuatan tangan manusia. Zaharal fasada fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Telah terlihat, zahara tu artinyo nyata, zahir. Nih, zahir. Zahir tu nampak nih. Karajo manusia yang salah mambuek alam binasa. Itu makna, bilo manusia lah banyak dosa, manusia sudah kelewatan, Allah marah. Belakangan ini ambo dengar, Inyiak Angku Saliah dicaci. Sia Angku Saliah tu kecek. Astaghfirullahal. Urang malatakan foto Ungku Saliah di kadai nasi, dikeceknyo syirik. Cubolah pareso nah dulu, makna syirik itu apa? Syirik tu maknanya mensyirikatkan Allah. Kenapa toh urang malatakan foto Syekh Nawawi, urang malatakan Syekh Sudes, urang malatakan foto Soekarno, Soeharto, sampai ka Jokowi, ndak ado dikecekan syirik. Kenapa sih orang mencintai ulama, orang senang dengan Inyiak Ungku Saliah, orang cinta kepada ulama adalah sunnah Rasulullah. "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'iya fil jannah." Itu hadisnyo. Hadis nyata. Barang siapa yang mencintai aku, ulamaku, sebenarnya orang itulah mencintaiku, kato Nabi. Di sabananyo urang malatakan foto Ungku Saliah tu siriak tu ko. Kalau nyo malatakan foto Ungku Saliah supayo banyak jua bali, dek Ungku Saliah tu banyak jua bali, siriklah dia. Tapi kironyo dipareso ndak itu tujuan dari dunsanak. Awak yang salah nilai. Bukan awak Pariaman lo nan mangecek model itu kironyo, Pak. Urang Pariaman ndak ado mangecek model itu doh. Baiak urang kota maupun urang kabupaten, ndak ado basuo dek mau mangecekan. Urang nan malatakan foto Ungku Saliah di kadai, syirik tidak ada. Cuma yang mengatakan orang luar pulo, Bapak Ibu. Kenapa dia mengatakan? Karena dia tidak mengerti. Mereka tidak tahu bagaimana ekspresi urang kalau cinta ulama. Anakmu dek diaja dek Pak, dek apa, Hendra. Pak Hendra kalau maningga ko doh. Anakmu mangaji diajanyo, saking cintanyo, saking kagumnyo, saking mamuliakan gurunyo, nampak foto Pak Hendra dinyo di dalam Facebook atau di dalam WA. Aku Buya Ika, Buya Ika. Di orang cinta ulama adalah orang yang mencintai Rasulnya. Jangan salah nilai anda dulu. Setelah tu, masalah Inyiak Syekh Burhanuddin lagi. Urang basadakah di situ dikatokannyo labiah rancak basadakah ka urang, urang apo lai, samo tu nyo basadakah di situ tu dengan manggadoan pitih ka Yahudi aja tu, Pak. Pak di kadang api jangan sabuik urang, eh, Pak. Badoso, Pak. Keceknyo samo jo urang dulu, ado patuang sinan Ka'bah, ah, tu basadakah-sadakah sinan. Santiang juo mintak-mintak tu lai aja. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur rahim. Ini adalah kekasih Allah, orang yang dimuliakan Allah itu di lahiriahnyo nyo mati. Dalam Quran dikatakan bahwa ulama itu tidak mati. Yang mati itu jasadnya, tapi ilmunya hidup menerangi umat sepanjang masa. Maka tadi, kemarin, lusa, ambo bertemu-temu dengan pemuka-pemuka sara, pemuka-pemuka adat, ambo berkunjung ke pesantren ini, berkunjung ke pesantren itu, berkunjung dan berkunjung. Kiranya tadi terakhir ambo berkunjung dengan Bapak Alwis Ilyas, juga senada dengan pendapat saya. Inilah akibat bilo manusia alah jauah dari la ilaha, ah, Tuhan, illallah. Nyo akibat jauah dari Tuhan ko iduik sampik pulo. Pak Endra ndak ado babisnis kiro. Tapi ndak pernah nampak dek ambo nyo rusuah dan sampik tu. Kenapa? Allah menjanjikan, "Wa may yattaqillaha." Sasakali Pak Endra baco ayat tu, ayat sumbayang, Pak, ayat 1000 dinar tu, dek tanulo urang ko termotivasinyo. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Orang-orang yang benar-benar beriman dan bertakwa kepada Allah, Allah carikan jalan keluar permasalahannya. Awak baru dapek masalah je lah paniang. Ka baralek paniang, ka baminantu paniang, ka baralek umah paniang. Kenapa bisa panik itu, Tongko? Permasalahannya adalah karena tidak beriman dan bertakwa. Kalau iman lah suahnyo dek, ambo terjadi di diri ambo. Anak ampek urang di pesantren, ngaji siko sadonyo tu. Santren guru ka digaji lo balapan urang jo umum tu. Apan? Tuangku batigo, guru umum barampek, bahasa Inggris, Indonesia, PA, PE, PKN, operator ciek, sabalek barato, sambilan urang ka digaji. Anak-anak ka diagiah makan, iyo nyo baiyuan, tapi iyuan tu dak cukuik untuak gaji doh, Pak. Cieklah iyuan 300 sabulannyo. Bagian makan tu, tok makan ajo dak cukuik doh, Pak Hendra. Kadang-kadang ado urang nan sayang, "Iyolah, Tuangku, ambo bantu." Dibantu agak 100 juta, jadilah. "Iyolah, Tuangku, ambo bantu," dibantu agak 20 juta. Pak Hendra mungkin mancaliak grup, di grup nampak dek Apak tu, urang nan bantu 20, 100, 20 juta. Nah, jadi ambo tahu ini kenapa. Karena di pesantren itu para gurunya, para santrinya, termasuk kita adalah orang-orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah. Maka Allah berikan, "Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib." Allah berikan rezeki yang tidak disangka-sangka. Kemarin Pak Hendra, anak Pak Hendra, Zareska babaok umrah. Bisuak ko ambo angkek sakali duo, Pak Hendra. Itunyo Azhara dan Wirfa. Ambo ndak tahu doh, Pak, dari ma pitih ko, ndak tantu dek ambo. Nan jaleh ambo mintak kapado Allah, "Ya Allahu, ya Wahhab, istajib li kama stajabta li Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa najjini minal ghammi wa anjaitahu innaka la tukhliful mi'ad." Ya Allahu, ya Wahhab, ya Allah, hibahkanlah, berikanlah. Istajib li, sebagaimana Engkau telah mestajabkan, telah memberikan, kama stajabta li Sayyidina Muhammad, sebagaimana Engkau telah memberi kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tidak pernah doanya ditolak. Apo kandak ndak pernah diagiah, tapi Muhammad ndak lo pernah meminta nan kayo mewah ditawarkan. "Ya Muhammad, ini bukit Jabal Uhud sanggup jadi emas, bagaimana?" "Tidak. Maaf ya Jibril, kalau ini bukit Uhud jadi emas, sadunia urang ka parang nanti." Kenapa? Sabab kami orang Indonesia juga umat Muhammad. Tu diminta lo ameh tu ka sano lo, Pak. Sabalah bukik. Tapi Nabi Muhammad tidak minta Uhud jadi emas. Nabi minta apa? Nabi ilmu. Kenapa? Ilmu bilo diberikan, sipaiknyo batambah. Contoh, ambo apo den ambo doa kadim ya Wahab. Ya Allahu ya Wahab, tu doa kadim Wahab. Wahab tu artinyo mahagiah, memberi, diberi oleh Allah apa yang diminta. Dapa den ambo doa, "Ya Allahu ya Wahab, istajib li kama stajabta li Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa najjini minal ghammi wa anjaitahu innaka la tukhliful mi'ad." Ambo sampaikan ka ibu, apa lo dek ibu? Tadi doa tu ciek dapeknyo, dek apa dek ibu jadi duo, dapek lo dek Pak Hendra manjadi tigo, dapek lo dek kakak ambo tu, jadi ampek doa tu, dapek lo dek Ajo nan maunju-unju. Baa kok maunju enak jo. Lah tuo nah kaki jo tu. Ah, lah limo. Jadi, kalau dapek dek jamaah doa tadi, maka jadi banyak. Tapi kalau pitih, Pak, ado pitih ambo sajuta. Kini bara ko lah pitihnyo. Ko pitih nan ngenek tingga sudah mambali kayu tadi. Ah, ambo agiahan pitih ko 10 ribu, Pak, kurang pitih ambo. Ambo agiahan 100 ribu, kurang pitih ambo. Tapi kalau ilmu ambo sampaikan satu ayat, tadi apa dek ambo ayat tu? Ayat 1000 dinar contoh tadi tu. Kiro ambo hafalkan dapek lo dek ibu. Apa dek ambo? Itunyo ayat panulak sihir. Apa itu? Qul a'udzu birabbil falaq. Min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin iza waqab, wa min syarri nafasati fil uqad. Apa dek apa? Itu adalah doa wakatu Nabi kanai sihir dulu tu. Nabi kanai sihir, kanai kabek tu lapan kabek. Ah, tiok, auzubillahi falaq, putuih je. Min syarri ma khalaq, putuih doa. Atau mako disunnahkan sudah solat kita baca kul yang tiga. Baca Fatihah, udah. Baco wa ilahukum, sudah. Baco Allahumma anta salam, sudah. Baco ayat kursi, sudah. Ayat-ayat hebat itu. Inna dina, sudah. Tulijul laila fin nahar wa tulijun nahara fil lail, sudah. Subhanallah 33 kali, sudah. Alhamdulillah 33 kali, oke. Allahu Akbar, oke. Lah oke sadonyo beko, lah sudah Pak Endra mandoa, lah sudah sagalo macam, lah habis semuanya. Ingat, baco Qul huwallah. Qul huwallahu falaq, qul a'udzu birabbin. Kalau di surau kami dulu ditambah dengan "Bismillahillazi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim." Tiga kali. Banyak amalan-amalan. Toh kenapa banyak mereka sudah sumbayang lansuang lari se, Tongko? Memang nan ka diamalkan tu ndak ado, Pak. Ndak tantu deh. Baa dek awak manyuruah, eh? Disuruah jo nyo zikir, inyo ndak tantu deh dah. Disuruah jo nyo tahlil, ndak tantu deh. Baa mangko ndak tantu deh, Tongko? Ah, ini masalahnya. Masalahnya apa? Syekh Ibnu Athaillah dalam kitab Al-Hikam mengatakan, "Jangan kamu jual duniamu," sesuai dengan Quran, "jangan engkau jual akhiratmu dengan dunia." Mukasuik e, akhirat tu wak bali jo dunia nan buliah e. Adaknyo ndak dijua e. Manjua ko kan manuka. Contoh e ko, aia ko punyo Pak Endra, ambo bali jo ruti wa. Arti e baa tu? Ambiak e roti, ambo ambiak aia. Ah, itu namonyo mambali tu. Kalau jo piti ambo bali 5.000, diambiak e piti, ah, diambiak dek wak aia. Kini akhirat dijua dengan dunia. Artinya, akhiratnyo tinggalkan, dunianyo nikmati. Sahinggo e, ujan jo sangenek jo, Pak, saparo ndak ka musajik. Ambo dari ma tadi, Pak Endra manelepon tu, ambo di Tujuah Koto, di Somel, Somel Wali Juaprinanda, anggota DPR kabupaten terpilih. Waktu tu basobok terakhir ambo samo, oh, Ibu Monica, tu sia namo itu Monica, sia namo itu? Sia Sendi. Sundi Manika tu. Ah, yo, samo Dasat Latif. Ah, tadi ambo mintak kayu kanyo. 4 kubik, alah dianta ne kayu tu ka Pasaman, Pak. Baru ambo barangkek lo kamari lai. Ah, caliak apak lah manelepon jam 4.30, eh, lah nelepon Pak Endra mo, cuma kan. Ah, tu, ambo telepon dia dak bangkek doh, kini ujan labek gini, Pak, ya. Dengar, Pak, tapi ambo takana tugas. Ambo batuka kuma jadwal, batuka dengan Ungku Jendra, eh. Sabananyo kan Ungku Jendra kini si Zen mego nak. Tapi dek ambo ndak bisa patang ko doh, ambo tukalah jo baliau. Mako inyo lah patang ko mari, ambo kini nan jo ambo tepat minggu kaduo jo besok jo, Pak, ya. Lah, oke, bapak-bapak, ibu-ibu kaum muslimin yang berhormati. Nah, kaji kita masuk yang kedua. Jangan engkau tukar, jangan engkau tukar, jangan engkau jual akhiratmu dengan duniamu. Pernah jo ambo sampaian, antah bangih urang ka ambo, antah indak. Kalau untuak dunia, 3.30 jo. Lah manurun dari Padang Alai tu mai jo, ka balai. Baiak, apolagi ari Akaik tu, Pak. 3.30 tu lah sumbayang subuah awak tu. Tibo di Pariaman 4.30 atau jam 5. 4.30 lah. Dibukak kadai siko kalua sabalun urang bagaleh, kadai ka ado. Lah capak santuang bagaleh, ndak ado gai latiah gai tu doh. Ndak ado takantuak gai doh. Ah, manga namo e ko? Dunia nan dikaja. Jo a dibali e ko? Dibali e jo sumbayang subuah. Ditingga ne sumbayang subuah, diambiak e manggaleh. Ah, baa tu lai ndeh? Andeh kan ado manggaleh lai tu ndak? Ndak tadanga deh. Ko nan mancaliak HP ko lai tadanga lo deh. Ndeh? Oh, ndeh Ji. Oh, sadang zikir, baa lo carito e ko. Oh. Zikir ndeh. Sadang zikir. Oh, mancataik karajo ambo. Oh, cataik caramah ambo dicataik di HP. Ambo kasi mandeh, supayo lamo takana, thank you. Jadi, kalau lah diambiak e dunia, ditingga di akhirat, ko lah jaleh nyata-nyata. Ulaika humul khasirun. Alah jaleh tu nyo. Pasti rugi. Ciek lai, yukhadi'unallaha wa ma yakhda'una illa anfusihim. Tu surah Al-Baqarah, apa nan dek awak tu? Yukhadi'unallah, sia urang dapa? Baramulo bahayo mangicuah mereka itu, baalah baramulo kembali kapado diri mereka itu. Ndak kicuah doh, bahayo mangicuah itu nak kambali ka nyo. Kalau mangicuahnyo, dikicuahnyo di urang, ndak baa. Ko ndak bahayanya. Kalau awak dikicuah urang, dikicuah lo urang, biasa saja. Tapi nan kambali ka awak tu adalah bahaya mangicuah. Kiro-kiro uni-uni, ibu-ibu, apak-apak, kalau dikicuah tu sanang ati urang apo sakik tu? Sanang. Uni kan dikicuah baa ni? Sakik ati uni ka urang nan mangicuah? Ah, kalau sakik ati uni ka urang mangicuah, ah, sakik ati wak tu, doso itu kambali ka urang tadi. Hati-hati anda berbohong. Ambo mangaji Yukhadi'unallah tu wakatu pakiah tu. Wakatu ndak salah ambo sabulan baru jadi pakiah. Kaji partamo, baramulo puji, baalah baramulo, bagi Allah sajo yo puji. Ndak ado yang patuik dipuji lain di Allah. Sudah tu beko tamaik lah Fatihah, langsuang Alif Lam Mim. Alif Lam Mim, Allahu ya'lamu bimuradihi. Allah yang tahu dengan mukasuiknyo Alif Lam Mim. Ah, taruih, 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 sampai beko, fama rabihat tijaratuhum. Pak, Pak. Fama rabihat tijaratuhum bima kanu yaksibun. Ah, tu ko. Itu ramak urang tadi tu mah. Golongan urang tu je tu mah. Fama rabihat, maka tidaklah berlabo, maka tidaklah beruntung. Tijarahum, tidak balabo, tidak bauntuang galeh mereka itu. Bima kanu, dengan ma yang ado mereka tu, baadonyo, baduto mereka itu. Kaji santri ambo tu, Pak. Lah dapek dek santri awak tu. Lah ampek baris pesantren tu, ah. Baru 6 bulan baru, Pak. Lah ampek baris talok di kitab gundul mambaco, eh. Kalau satahun baa beko tu? Kalau 7 tahun baa beko tu, ah? Mako di sanalah terasa capek nah masuak wakatu tu, Pak. Sekitar agak cek ko, sekitar Pariaman. Oh, 15. Nah, peringatan pertama baru dah baa. Awak baru mulai masuak ka inti ko nyo lah, 15 minik ada sadang elok dah baa. Itulah jam 8 lagi dia. Oh, indak. Ah, ingat Bapak Ibu kaum muslimin dunsanak ambo di mana saja berada. Kini kito sengaja menyampaikan ini supayo sesuai dengan permasalahan yang terjadi. Banyak urang ndak tahu kenapa ini ambo kanai lo patang ko deh, Pak. Kamih tu, Pak, Kamih patang ko tu jadwal ambo adalah Solok, Tabligh Akbar, sudah Isya, subuah, Musajik Muhsinin, Musajik Agung Besar Kota Solok. Manga, Pak, lalu awak ka Padang Panjang diputuih dek Tuhan di Sakapa tu, Pak. Putuih. Ditancap ka Padang lalu lai. Tibo di Padang mulus, mandaki Sitinjau Lauik sudah magrib, ujan badewa, putus. Ha, kecek awak kok lek eksplorator tu, kok lai sudah dek sajam, Pak. Kiro laki pagi dak sudah. Sumbayang magarib alun waktu tu lai. Ari lah jam 10 malam. Takana kaji, Pak. Awak kalau darurat, wakatu magarib ndak ado, wajib awak niaik-an wakatu tu mangkada atau manjamak. Kalau lai cukuik parjalanan awak duo marhalah. Dari siko Pakanbaru, dari siko Payakumbuah, dari siko ka Solok, labiah kurang kalau lai duo marhalah, agak jam 2 ari lah magrib, awak ka muko ndak bisa, ka lakang ndak bisa. Jalan lah tigo lampi tu. Akhirnyo ndak ado doh baniaik je nyo lai, dijamak dengan Isya, jamak takhir. Dima sudah sumbayang dek ibu, sumbayang kasudahan e di makam Syekh Burhanuddin jam 11 malam. Makan ndak ado doh, makan di pasa, di mano tu, di Padang, makan je sumbarang lai, makan lele icik cical lah namo itu. Lele pical, tapi ayam digoreng e. Pacal ayam, ado lah, Pak. Si Pais pai lo tu, Pak. Sopir ambo ciek batigo. Ah, kecek ambo ka sopir, ah, iko lah nan sabana nikmat dalam hidup. Kalau barazaki, pandai je urang manarimonyo, Pak. Kalau mewah, sanang je urang jajo. Kalau ancak-ancak, lasuah je manarimonyo. Tapi wakatu padiah, paruik litak, pitih ndak ado, acara gagal, minyak oto kandas, Ah, di siko nan lasuah, di siko kito sadatiak je ndak lupo kito ka Allah tu. Ya Allah, inilah nikmat-Mu paling besar. Dengan lapar, dengan pitih ndak ado, dengan minyak oto kandas, di sini aku ingat kapado la ilaha. Wakatu pitih tibo baratuih juta, ndak bagana takana doh. Nyolong ni, alhamdulillah, ciek. Tu lah awak manjawab lai. Tapi wakatu sibuk, wakatu sakit, wakatu bermasalah, di waktu inilah anda akan selalu dengan Allah, selalu dengan Allah, ma Allah, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iyo Allah bersamamu di mana saja kamu berada. Maka musibah, kalau ambo mendeteksi, lah banyak ulama ambo temui, lah banyak orang-orang cendekiawan bertemu dek ambo, kironyo senada jo ambo, sesuai dengan Quran, "Zaharal fasada fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Telah nyata, telah dinyatakan oleh Allah, kebinasaan dunia ini tidak lain dan tidak bukan karena ulah dosa, dosa manusia. Doso tu sipaik e, Bu, bencana tu sipaik e, kecek Pak Endra, sikue kabau bakubang. Tahu di uni sambuang itu? Sikue kabau bakubang, iyo sakandang ka diluluak e. Ndak sado e awak mangecek anu ko saliah model tu, tapi sado e awak maraso. Sampai kini dulu lalu oto le, Pak. Madok ka Pariaman di anu tu. Tapaso lalu ka Malalak. Diputuih lo dek Tuhan di Malalak tu malam tu, Pak. Malam dak buliah. Apakah anda tidak juga mengerti? Ha, tu dah pandai boleh tu dah. Nyo nan rancak awak. Lakum dinukum waliyadin. Konsentrasi je lah jo jurusan awak. Kana lo lah urang dicukia lo. Ko indak, asiang di awak, asiang di. Ambo, Pak, kalau tak baleh-balehan, alah banyak ko nan ka maninju urang mah. Tapi indak, ambo lah tu kaji ambo doh. Ambo kalau dicaci urang, ambo dipitnah urang, ambo, ah, kaji ambo. Ya Allah, ambo ndak ka mancaci paja tu, ya Allah. Tapi tolong Allah yang ka mambaleh. Kalau awak mambalehan, barana ka talok e maninju urang. Tapi kalau Allah mambalehan, caliaklah, saudara. Caliak e lah, Allah Ta'ala nan ka mambalehan. Kalau Muhammad Arif, Muhammad Arif konsentrasi ka pesantren, manyurvei pesantren, manyurvei anak-anak, maajakan, manyampaikan disiplin sagalo macam. Beko malam ambo berdakwah, siang ambo berdakwah. Silakan anda mencaci, silakan anda mojokkan, silakan anda mengata-ngatakan fitnah-fitnah. Ado nan hebat bana fitnah, tapi ndak buliah ambo sabuikan siko. Kalau ambo sabuikan beko, ndak rancak bunyinyo. Cuma ambo mangatokan kapado Allah sajo. Ndak ka mangatokan kapado jamaah, ndak ka mangatokan kapado ulama, ndak ka mangatokan kapado siapa-siapa. Kenapa? Ndak na dikatoan Allah itu ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah tu tahu mano yang di depanmu, mano yang di balakangmu, mana yang di atasmu, mana yang di bawah, mana yang di luar dan di dalam. Allah sangat paham. Ndak paralu na mangadu ka Tuhan tu doh, Pak. Tuhan sangat tahu dengan anda. Bahkan dengan itu Allah akan membaikkan anda. Allah akan meningkatkan derajat kita. Semoga dengan motivasi Allah mendatangkan musibah, Allah menaikkan harga-harga barang, Allah memiskinkan kita, Allah menyakitkan kita, Allah mendatangkan semuanya. Mudah-mudahan membuat kita selalu berzikir dalam kalimah la ilaha.